Ka Archery Association of Meghalaya langbau Presiden uba PB War Nongri harangkat gidkhot juga kenhun kila pentip ba Nagaland juga Archery Association of India kila sya ya ka kenhun na Meghalaya ban penlong ya ka Khelo India NTPC North East Zone Open Tournament ha nongba Shillong Nagaland uba Nongbri ulai thu ba ya kani kejingakap an sa penlong ha kasai kebadan hanihu ha ka arpun riu pada arpun yau tarik pentau benai ulai tu ru bagi dan riu teli kijela na kathan stay lamingi kiban sawan ban yishim benda ha kani kejing yakop susu ulai tu ru ba kamba shispa arpun riu ngut kirang bat kithe ilakai kin sawan ban yishim benda ha kani kejing yakop bat Nagaland jong ka kanhun ka khot ngau ha ya baro kibas ngau tenat ya kani kejing yakop siat khnam ban wan chakmat bat bansak hilang bat ai mesim ya kisamla jong ka jila Meghalaya kiban ni simanda ha kani kejing yakop ko ban ai ku le ye kinong punya ka small press club ba ala ai ni kitalan ban ai ni press conference in taxi ani yedon ga men introduce dia ni ba pa ni ba pri ni president ka association Meghalaya suka dia bermain ba Gulsar Khaburi vice president mengenai Dr. Manmawar Shaw, Vice President, but Ima Ruben P. Tutian, the General Secretary of the Association. Ini semua penting dan ia fi bawa press bah Nagaland juga Association of India kila ai men kelasnya ini memperlong ya dengan NTPC kira dia North East Zone Open Archery Tournament arjara Rio. Kalau law hantai pasai STC Shillong buat sedikit track haka aku beli aku neutrik untuk mana ki mengilir kain ki North Eastern States kemudian ki state totally bukan tu ya ke Meghalaya, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Nagaland, Sikkim haka sispa arho Rio ki mengilir kain ki totally state ini siapa ki asli kemudian datang ke Reserve Division, ke Compound Division, mereka Indian round kemudian apa ni ke competition, mereka malah bertahap ni apa ke paling dulu, mereka Indian round dulu kemudian ke lompat juga National Games juga. Di Nagaland Association di kuapan pilihan soha ya baru ki well-wishers jong archery, ki kime ki kepala ki kena ki kilo di bawah mana ship tentang mau lesi Indonesia kemat hari ke sport bagian wan cemat wan PK kiwan ai ka kejing kersan ya ki kena juni kena kenteu nasional ini bagian lah mele khampa bat kwa ban kerpan ru IP kum na Nagaland Kongres ba semua ya wan kena ban cover ini kan ba kalau kejok na moroklian disebut tuan-wan benesim benda ha kani ka Yakop. So di dalam religi Islam di Berwan kepada tu di Meghalaya, Meghalaya di dalam lain pun di kena mereka, kiban di sini di dalam kumau ini di dalam asli division, hawa di dalam South category, mungkin Meghalaya di lain pun di kena, kalau untuk government, sama untuk government, kalau untuk government, bantu untuk government. Di lain begini kita lagi wake Christian Arunachal Pradesh di dalam Samut kita naikkan, Assam di dalam lain pun napo Manipur aku Pramod, Nagaland Khaburi napo Sikkim Shpon, kemudian ke barukan kita sispa pun kita naikkan. Kalau ada kalian untuk kiri di NTPC kita pernah ya di balok menikong hai pro South di kategori belum nikong kini arpo aja, belum bahar kini hat sama aja, belum balai kini cipu aja, bagi belum besar kini sama aja. Dari awal keliru dengan association kalau berkreat lagi medals, bagi medal certificates, ais kini